abeire ngwetera makongu kurara nkoyo birengererio kariuka nyakorengererio umwana one ng'ayale bono nwakaire mochari igali nenjendaire nyumba gaiga ebirangire kende yonsi nkeya gekorekana muchioyo enjara njoka ondunya gwetana na chipara twaunirikire endo chombe gucha chingo kugucha elinde tonyore transport ibwire kine kigekwenda guchi paka amayara mtu anya kuragira ekenyoroge cyane tamaene gikumetie kaki kumetie umwana yakorera bukina boira akorera bukina boira gusaba gaki serikali yemukonye Mwancho muligene tukulinde ko nkokoletera mugano kuruchinse machi ogembo low costs aiga ogembo ikigambire kenene kyogembo ekina kelikyo mwana fanis olio sirete umabwaye ali magana dispensary oliko gonkia ndero gego ikomoelio ase bali batamanyeti fanis no mwana oliko gonkia ali chinsemo cia magana dispensary osirete umabwaye ekina kialetete amariga mange asaba gusi kendo kialetete okogechio konge sabantu gusi singinjo yo monto gusiraga gonkia at this era wana twikire gaiga ase kigambire kenene kyogembo agunoroche ine family ya bo fanis baikire gaiga so bonge kigima oyungi na fanis batene ine no muamate nabo iga bande bayale se bench chikwenda abuna abantu kuruso bo fanis sense mayende oyumorocha go oyungi na fa ngina biara fanis oli olenge na yari nyagitari ngakiri ale kogonkia oyu olengina omuga ko fanis nero yoragwe oyibuno oyo so chikoti magu lende nero yunere chi family chibere no chire chikumusana na boigo chitete koranga ngakiba ko bwekina ngoko bwekina kyo ko ego mobero fanis just imagine buno mubusi chinkaibere asonyo mire na seino bakurwanira mubero ubu so fanis bakurwanira bago fanis na asa nyomire bakurwanira batete ko ego mwana banyomete ngombe njira rwe wigiraiga bono nese giene sana iye ikire ese kigambiro gaiga gatomanye ngaki okona chukwe kinege okoba elito baerere ase nchire mu gusinde che magnet ngoro kugenda kurigereria gusi boys Mwancho muligereria ane tukulinde okoletera mugano kuruchinse mochia Nyamburuga bantu bali mwatarire gusi Nyamburuga ni gotoka ime ya Kimera ward ni gotoka ime ya Kitutu Masaba Nyamira County metinye tano ya yetire na chita senkeiga ngakoro mugano igoro yo mwana fanis bantu bali mo abere se metandao mumaete story ya fanis musbati osirete bugima bwaye chinsemo chia magena dispensary orego chikogonkia metinye yo etano mo etano ibere mongina ngocherwa totebigaiga mwana fanis tanya kwenigwa egia kugera tarayanigwa abagusi bange bali banyorera umugano neringa obotutuka numbu alenge gati yenyomo yae iyagerete atarayanigwa kuchindi kole tumugaka buwe kenyoro gaiga oyomo ore family spokesman achikweresa enjira babeire bakoeta sechpara gwikira buna ikina kiabete kekoera lakini no tori nangina koro gaiga oyinde tatwerese nere amatuka yonse pinga kibugimo bwabere bako basenkeye corona rwete gaiga paka bono na iranire ekere kina kelikia renga sekoti kiaelire magnet ngoro kwe gusi boys karibu sana mungina santi pole sana chebona samarie to marari angoro kubirisika basweti atemo fanisi mumoto korone ande na mje mukineti na oyumuna munako na akakari kuna kwerigerire ndari asomeri omwana oye mwana oyo nje bonto menyetenere pruna chitega iga kuri to kwaneta mangana to kwaneta paka bon ngigeko grafani cyatanye kwenda ngakie matuka abere ngikia abere ko matuka yonse matuka yansi bono gwa nyorete ngai bategete kuchikugunereria bachiko iranga bachikotuguta bana bagusaria bagusaba chifari family nga yani chifari family abunira worosi kwenga bana bategete ngatoe
kibande tokotoro sifari family wantu kaboranga wana rende ko toigwana nire toibonga ninche koira gose barabu bakoira tukarua tukateba ya bantu abakochikuiba omubiri oyo nchebona kera bachikuiba omubiri oyo omwana oyo n'omuchukuru ikona mwaye na manyori nakachukuru ringa kakaro karingi bono kanyorete kankaga bono nkarire ngateba yaya ibongo chintene niyo mobe umubiri wekagera nkanyugacha bono tukachaka bono ekine muneke ngatiga togenda rende tuchikugamba endi giachiku tugochikogenda tukanyoranga turaisani masakara turakora kiango twairana turakora ki twairana bono tukamanya kwigorya abantu abanini tubono bagochanda nabo bana yabete iko takenga kiya bono muna natukuna kogenda ryuka yeko nagochiku twagenda teko nagochiku twagenda ngabona muna yaje tukabe ngakiye gwikerie yaerete ko tukanyoranga mongina nayo koira omubiri bono ekero nkorenta omubiri obokonyi ngosaba korwa asa abantu baminto nabo nomorari bono ngokwana munandeiga yani egere bankonye timbwati kende yonsi pi nonya kende yonsi pi nabwate iga nonya nenkoko nare konia narinera nyarebe ncho togenda goko mutwarina bono bakamanya kwimeka bona bagonsekera ari wataba ngamuracha patu muratacha bono bugarende guteninje neki akijana nkorigia kondi akine ndore na kindusie moto korone gai bono ikagera rende bono epiri yakineire yambereire nene abagosekera mbarabyo abanye nabwo twari kugambirana nabo bagoseka ngamuratacha patu turatacha omuntu turatacha ono rende njenye buri ndemere rintaba nyasaye oyore igoro narochikeria yonsi yekekokorekana kirikera abana kiyeka bono mayari oye nkiabete bono nje nakorete naye tumubere bono oyo ngeire umuraria tutaraika mongina ekero okorigereria matuka mwabere mugwatendie koti ogimbo ai bono no mongina buna ngina korofani so you wakinetingina asenke tiande kabere gaiga banta bambate mete ko ekeya bateme koranjere ki mangana tokora tetakiri tokoreiga fanisi enchirare gaiga mangana tetakiri koba oikera baka muikire mbata getegwekeye ngera tonyore enchira tobena barobu ebata getugwekini bona bakaroranga banta mu butakunyara kende gionsi bono omwana ntubona tokobera oroche bochikwe korosinga tonga ifari family toroche bagochikubwata omwana oringa nere nyina rume bagoteba ngoyo neke bagonga tokumu bakubwata kabisa bakumusungusia ngoyo neke bagotatakeria bere ngabero ngarore muigwa yako akorosi one kagera mangana tukachikoranga abantu abaye banje tichize kimpata gati toigwane yana se kwa karanga no ena bo mwana bona eni gwali engena gwatu gutomo na tugutomo tokorone na rochinga mwalembe ko chakoborenge ekina ngiere teri tukulia Jumatano kiare akero kiare teri tukulia Jumatano aiga kotini ngimwate betu kotini twatebe tulinga umongina bana kwanyori umwana o genda okoreki genda oeni bona ritori tukagenda bakaria tukatebe tukagenda nditorora omubiri tinsa chikaera twanyorora mutinye tane bere asomocho iga mutinye tane ntari kuri kende obondo tinche nabo menyete munande iga anyine kinabwate nari kona kokorera timbwati bano gwande iga munande iga bitumbu kinabore iga wancho muligere imagine 5 months 7 months mochikorogare moche tomaitinga yakwani gutomaitinga yakoba mochio igana chitega igana kore tomugano asibali bamaite usiba ligereire megana yana nabo kumanya ekiabete gaiga bono mongna kiabere bono moiru mubere otagere kwani uga nande gwatebirenga bakolera appeal maybe mutara letter official nki bono kya nki bono mongna nki urate mugusi okuligere chinsechi bona kingotabyo mugusi asengenjo bono ndochenga igonchande gitega asengenjo yaki sengenjo yepiri nchenta giteba nkonywe ndore naki matukaya ga abeira yake namwe twinde nyora basemeria baya bankonye gaki gaki all right
Okay, mwancho murigereria karonte koreta ngina Fanis nera chiko tokwanira gaiga oyo mamo ma Fanis oberika okwana gagu onyakinyoro nabo bara bange sana gaiga sai yakero kurigereria na borocha banta bange sana saiga buno genda tekurigereria bakunya kuboria machibu amaswali amange sana basinyireki bagokwana gwetera eki kigendereta saiga ndete koreta mamo ma Fanis nera tokwanere chinsi chiga chia bano iga togenda ndare gusi voice asa marieta ngurukuridia busiburira temu inje mamo ma Fanis umwana one neribika nabwate wono Nairobi narenge ikere narenge Nairobi nari nachete gacha kuiguna Fanis kule wono ina kiritwe semi ngotebuna no manyete ningi Fanis usirire oyo ntebeti umuntu ichirani ga byarenge nero yakiritwe semi egocha gonda yase nari gokora ko ni chinyanya wono nanje nkubuli Fanis usira ondebye bumubuli na kiasira ntaramanya rende mangana ina nde ntaratebu na Fanis nasirite tiganga chikotema rende tiganda kinambe kene ngigwe iye mwana one gose ngubwata resimi ngochi wake nambe ingonyorere mutecha igere nanyorere mutecha ngwaka chinamba chonsi ire mutecha ngoimukarende ngwakera umwiburi oyo uyu mama uyu mentesi imigochanga ngomutema mumanyete ningi Fani ona akwete nalire ne bakumburi na kiakwa umutema nanje na tebu no kure bona tinda manya tin ondeta yonte biri burunge na kiakwa nalirende ngichete nende ngurine galiri tukeli butuko ngotirumbukara kinere kana natirumbuketerende ngaika tauni ekere naika tauni rende ngowimukarende ngoenda baka ngonyora abakenyoro abantu base bangano banganyererete tauni ngogenda rende baka igabu ugembo kabula ndara genda kabulende asarenge ngoika kabu ngotebirende ngorokirende sumwa none abekire bagondebi nduri gukoroki mwana wasabikire sababu abo serikali yekanite bono rende tukateba rende tigatwirane tugacha pakanga. Okay, pole sana mama Fanis nandi bono mtu akwante na yegoro ya mangana yiga kerona chitega yiga matuka yonspi kwanya karo mobiro Fanis amatuka yonspi nanya karo mobiro Fanis paka igoro nali naruchu mobiro Fanis munakwete litkoli igoro bono nali nachete karo mobiro Fanis nakiare Fanis na vale lakini na chenjeti na chenjeti nandi nali ngorra gosono mwana ono orengi onjo kiroberiga bwa narenga musi hali no mwana uyu egere na moroche tingoro kiri mwana uyu yanyorire rende anya oyo yakwete nere timoro kiri nere bwika ngoro kiri yugo kurgu mutuka ngana tebunere uyo Fanis nantinda manya gosenere metinyiri nga yaitiri metinyi angenaniga manchu mulire imagine 8 months mwana obo obwate bieka okomoro kiwa for the first time after almost 8 months taligendo gere rice mwabiri mwakwenda koti asama tukai gonspi obwa mate bwa ko ni family eri ego Stefani si amete sa sirirete ngaki bwa mate bwa biro bokoba asama tukai ga koti asama tukai koti nabo tukunya kogenda kuruga na bali barugali twike koti lakini rende bono kumanyana twanya gukwana ni rende tutebani na rende tigatwaberana mangana yako lekwerende bali bono no bali igorende no nekina gekwera twate upaka mambi twagenda nande twate bunande twirane igori uka tukunya kwenda mochukuro yogo oyo mwana Fanis ole moyo kwanya kanyora access yo gukwana nere gosono komoro metinyiga yon speak sangina sirete metinye yo speak sangina kwete jinanya gukwana nere usemorole nanya komorora nane nanya kumanya na kigusale asabeki asale no yigalende ogoteba ere gusego tebe kananga nanyo mete
Fanny stanya gwaka simiga no bosa igate benga yaya rende na igato kumyokaniga iga mangana iga mama tutagakora iga rende onyekere rende torenga gitokora tanya kungakira simiku gesa tanya kungakira simiku gesa mangana yakorekanete na ndebire ndende tiga tuiche tukwanira na mangana eguzorere na kiakora tanya kungakira simi ende yonse nigali ekoti yukatokorora na aburi ukana na kusoka igo nakwabere ko bimetinyi iga etano metinyi yo spinane abeire ngwetera makongu kurara nkoyo birengererio kariuka nyakorengerio umwana onenga yale bono nwakaire mochari gali na injendaire nyumba iga ebirangere kende yonse nkeyo gekorekana muchioyo enjara nyoka ondunya gwetana na chipara twaunirikire gendo chombe guchia chingo kuguchia elinde tonyore transport ibwire kine kige kwenda guchi bona sofa asomurigirio kurigire tinkira mote ngote baiga uyo ndigerere tiga igase ase ngokwana kurugaki ngosabagaki wanyore gitoki nyoenge kegoire ndinde nduseri omwana olimo charigali mweni asenjere ndunge kwa sababu twachandikire twaitananire chipara guchia asiri tukerie ikirete Jumatano ekegambero nkiamwete gekang'wa omwana oyo ono ngoteba mbia mono lakini rende nyoro yo musamaria mwemo yo kwerwa arugetoki geke igorende toruzeri omwana oli tomweni asenjere ndunge ngai Fanny siatakere gochikoenigu Fanny siagocha kwaenigu gaiga nwakwaenigu no mwana oli atigete nere omochokoro olione na ingosaba na inje moegu morore mna Fanny ndoche sababu Fanny nere gwikana abwate nabwate mwana undi nandi kigambero kiana chirigoro yo mochokoro yo olimo ikigambere kiana chiterende munekero umwana ekere tukurushi umubiri mochari umwana naboko moegu sababu kulingana nekemira yekebusi rasmu umwana yaye ningina egara na kwante no mumurori atete nga buno goteba nga Fanny isi oegu umwana ogo nere atagete koego umwana oye tali ready kwa mwana oria mangana yikwanye igure ngana yetinda nyaigwa so far mumurori agatete tete kuru umwana ori gochaga iga report kiora mote kulingana aro nekebusi kerege umwana lazima aye ningina lazima aye ningina sababu mwana tako baisiko ngina gachire okay pole sana mwancho muligiriro ndi bwense oligeretio muswati oyo yonera ngina Fanny by the way ndi bwense urata go support your family iga abago support gwitere namba ngo chikobeka se screen eyire namba bago chikonga yo muchio iga ndi bwense urata go support in anything asinginchie bili renye gitali ingo chikorwe breakdown au baadaye na bago chikorwa asingincho yogo support your family iga tigandete muamate oyomo gaiga nera chiko kwana elitonyore picture ya berege ko basa iga for 8 months gorugwire simuraki ngoina gesomwan oyo no muchikorone muno muchikoro yo nagasirete yes twanyore tamangana rende amaine na botoru ne riyanda rinene yeah ntwanye guchino omugondo no ndi ndagera ntwanye kuri nonye to kuri rende lakini rende riyanda ndiro twari kumenyana kyo nyendi twamorenda toto mweni kango twebire uruche twatagite naki twagwa ko umwana na mwana uyuroche ntura mwegwa batebiri akimoko umwana kere sobo kabwate so twatagite naki rende kindi kimna lakini rende muna bana chire bono ntu twanchire muna bana chire nyasaro bereiri ekere rende bantu bato mwana ekere twarori yanda ryo koraki ryo kuragi lakini ntwanye kuragira kurwenga kieyo paka amayanda ntwanya kuragira ekenyoro gichane tamaene gikumetie kaki gikumetie umwana yakorera bukina boira akorera bukina boira gusaba gaki serikali emukonye gaki abarari baminto gaki tari asobobe yes konyango umwana oyo gaki nere anyoro busibore bwaye. Karibu sana. Sema leta ngakyo Hasa Marieta ngoro kwa Agnes mtomo manyi. Fanny sino mocho korane. Yeah. Nina koro muka umuro minto. Okay. Tinko irole kia ba minto ba kwanire. Hase nkeje iga netereta makong. Makong wa manene. Enjera tu amenyire kenyoreke tomenyete isiko. Mumanye tari yaba gusinga. Ndurigo chimogondo na kende nkeyo kego korekana.
ekere tutaraenia omobere bono no tore isiko tuganyererete korwa emetienye yonsi pinane tutana konyora ncherende yonsi mama omwabo oyaeteire ekenyoro giatemire ase giatemire egento ekenene twarenge gosaba nkeringa ebili ase eng'encho enene twari gosaba abaamate baminto abaesimiwa babo Cherusha na bande bonsi babanyaribo batubwatesi gaki tonyare korusia omobere ori iga ari ofanis tonyare komotimokia ase omorembe kiagera ochandekire ase emochari naende egento kende gia kabere banyare gotwanchera tonyare konyora omochokoro oria aichacha gotindeka mama omwabo ase eng'encho mama omwabo aise koeniwa ataiyo atamorochi goika acha konya kwebori ng'ai mama ominto achiete yarenge buya ng'a batobwatesi torete omochokoro oria arigereri buna mama omwabo akoeniwa na bachi gotigara na ng'ina koro nere nari akorema omanya ng'a mama ominto ochirerira banto riamo nere ayio naro nabwate ase abaminto togosaba obokonyi gaki motokonye kwabere kogwatende court case eria ari chinsemo chia ogembo ase engaki entambe efamily eria yomogako eri ase omochikora kare abere kegochoro ng'aki obwamate bwabere bokoba court igare intwe nabo twaganetie ng'a toungane nabo twaganetie ng'a bachiche toungane totebererani toisaranse ase obwamo tobekane buya tonyora ase omwana fanisi akoeniwa lakini tokamanya konyora ng'a barabu mbari naacha nainto na togenda court na tuumirana na barabu rika riogotokwania ebagosoa gotorama bono igo tokarora ng'a na toise gwancherana ng'a tiga omwana fanisi aende achi koeniwa iga ari bwamatemba ogokora ki bwamatemba okogenderera eyio tokarora ng'a bono onye ndiri banyenyekea toirane toisaranse ase obwamo tungeacha tu tomanye ng'a usiana eye na omwana oito gakare iga ari nabo yarenge koba usiana engiya bono tokarora ng'a bwamate obo mbogochikoba buya korwa ritang'ani buna batworogeti buna oyo ominto ateka kwana ng'a mbagendete ororo bakarwania ng'ina fanis kagokwania omochokoro naende omochokoro namomanyete naende nere omokineti tari banto abwo bamokineti omwana oyio nere okineti omochokoro oyio oye bono ari eri omwana arorire ng'ina koro achire akomominyokera omomura ori tachi korwa omorembe bono intwe tokaira rende niari yasira tiga tomoe chingaki egere akore ki gosemba nyenyekee tokairana gocha naende tokabaga iga batari naacha naintwe batari gwaka simi tonyora ng'a ebatagete korosia emeroberi baeni fanis bono togasinyuna ki fanisi oyo nonya orenge buna arenge gaki rende tarenge na abanyene mbagocha bakwane egere rende onye nkende bakorwa batigerwa omobere baeni tokanyora ng'a ebatagete koira omobere na echinguru na kende nkeyo batagete koa nonya ng'ina fanis eyio bono ekagera ng'a tokarora ng'a bwamatemba ogochikoba buya rinde rionse na tomorung'a tiga fanisi aende achi koeniwa enkeri ncherendete eyo ng'ina aragenda ororo achi gokwania omochokoro oria gose intwe tweka abanyene toragenda ororo bono obwamate obwo tokarora ng'a mbori boronge omomura oyo omonyene tari korokia imbungiya gekogera onye ndiri ari omwana obwate amasikani nanga karorire ng'ina biara nanga ngocha aramokwania amosaba omosama lakini achawai iga akorigereria iga otorigereri ogenda buna arenge tari naacha nainto gekoroki ng'a abairositi moe mbatageti kende gionsi mbatageti kende gionsi egento batagete na omobere bagende bachikoeni oyio fanis igo ng'a uchungu wa mwana mbabwati manyingari mbabwati manyingari yamonizito kuliko maji barabo yani mbaigweti bororo bori mo mbaigweti bororo egento batagete na omobere so monto kurikire chinse chigankiora motei so gakia enarenge gosaba onde bwensi ondoche oso ndigerereti ase embeo twarenge gosaba gaki motokonye tonyare korusia omwana fanisi ase mochari gaki tonyare komoenia nere atimoka ase omorembe ase eng'encho orosire Wilfred Ondara Nyang'aya. Karibu sana Wilfred. Mwaka ntokonete nawe ngaki emo gage nande nkwantete ngwachieta ari chinsemo chia bokinami igora ari se mochiori asobo mugakuria na cheto atuka yonsi pio kabono nkiabirige kokorekana ono jena kuruitwa cheto paka bono muna twajite ko twage mitenye nane tua nyoko nyora abari ende ono liribu na bona twalenga buko inami etwegete iga tweko nyanguso togarwa to nyomo swati no bejirandi abu
na ngochia tuchukana bono sabuga obe ngochia lakini ende yani fortunately tukaika tukanyora banda umbai karansete abo bakulima gacho urusana ime tukara ligireliga kisandi entantambe wanende tukanyaba mbabwata yaba andure tukabwata totenene sa kaiga to ligireli na kende batokwereka matata bina ki wadi swangeta tukumanya na ki mwana oyo aita unale ali amenyata wanende ligiri twa sukira kaiga umwana oyo mojo ani umwana oyo mojo koroboyo okali kumugwani litokere na baka bochialia akamura kulende to kara akamura ke kabeketa moko goro to utayo karasa lende oi karasa era teni ni lyoka ali awako umwana oyo ga akamwaka iga akamurtainse ogobe obe kai mangana kongiga eto volterende aya ntune toka na chaka kuri to ira na wojoka duanya karra mubiri bono ga no muchando chakirite mujagera bono baba to ushane ngiya kwamatambya mbwa ani bono kangana abaji to turangiri kurwa watatabi togendo bono nduto tukubona ki ngochia hii bono lene to wasira nyango to woja to ikongo turane bale kwamatamboyo bale ko to kono ani ikonga naisi bono ya to itire tuachande kire we have struggled tuachande kire kurumachi paka bono urucho kogenda ogembo ikogembo kwata bwe mission come tomorrow but one kwenda bono we have struggled bono bwaike paka asikete tokora na kibano ngitoko kora lende anga roje lende bono abantu bangaga bando bona ki kuliri mangana ta ko tanya ko bono nduto na kwengia amasabo atene to ko nyora chacha to tana ya na bono ekwende ya butokire mwakira ngirende Dotaraika gumwa matuka muno maben mogosa ekoti buna ayo mugaka balinga abantu bali ready kugamba nainwe bali bantu baragamba naye aya kiara ndi bagwato ushane ngiya kangamba jito batokonda kitiga to kuana buna bagaka bali babuga dioshano mumuro yongo chanike koti mumuro ali woche koti anda atara kada to koja agata bichachi na ngomo tienyo yomo tukuburi mutienyo yomo ndubana tumakwirengera lintwe kuna njangera ngeri mutienyo komo no obole mwako ni sitaka akane kuliyo mutienyo yomo chachi anda atabana ki mutienyo mongwa yoki ngokwa yatoka anda alike mission yende yomo abere mugo chandika matuka tuabe tugo chandika paka tuwaikire bana paka nandu bana tugo wikire abo muso mwako mu ngakyo bugima bwa bere bakobaga yese kenyora senchekera na stega wante tinga nice semoke kyara endu yani asirite 2014 nenje njino mokogoti inje ndende ga no mumino 2014 okay wono ngaki nkiorate ye murigererio kurigereti njengo tabio murigererio kurigereti gaki tuachandikire sana so mocho kora yo fanisi akyo oyo mwari wanja epirie nene kale mwari wanja gaki moto atolikireria mauga ya kantwanya komoro mochari tolikere na mauga yo fanisi akapiria apige moto konya gaki tumusio mubirurio ole mochari mancho murigereria twabere to kwana banta bange se kenyore kiga na boige kero bande twabere to kwana barabwo kirenge kenenge twale konya kumanyanga obogima bwa gusira bwa fanis goikabone metinyi nane badaye ngakibwa bere bokoba bange bakwandirega iga nande maitengo yotegereire ne banyorire flow ngaki abantu babere bakomenya se mochio iga oyiga tolinere nero gochiko to bekire breakdown each best barabe bakubania asengencho yogo aligania matanga fanis ayora korekana asenke iga kulingana buna babere bakwana yategwa mangana wasenga kiemero beliere nabo igotomanya njira ki babangete elio manafanis yabega kwenwa nando ulio ra support yae ngayara bega go channel contributions cha gochia togenda ndale samari tangor James kingwaina anko ya fans ratemo maremo yosirete magena kurumuthinyo kabere kagete abana inji mwe gwete nga musubata na gusirete magena ole kogongi kurumuthinyo kabere
mpaka bono igatanya kwainiwa reason ni ringa asa sogete gochia konyora ntura igwana na barabo indi konyora tugwana na barabo kango fanisi ngare aenetiwe kintu ka ntura igwana na barabo kuruka fanisi asirete ntua kaneti kora ntua manyene kuraburi tangane wirumba manye mbwa manye kanete ntua bamanyete mba tumanyete ntua manyete sobo mba manyete sitoga kurenga ke muna asirete ngari tua kore tukuburia tugaikamba kasoba busa fanisi asogete keto igatwari ntu jitu karibisu keto tajitu karibisu buya tukaranga anta bambari tayari ko kokora bwiri mangana igere ntu abegete ikina kusudie gere bache tuikana tuigwanane keto igwananire obwiri uma yakoba keto abege ikina no to tutarikija kwenda kumira na gere yari nyekorwe pati jibere tukuigwanana matanga fanisi amanyako koreka kurejinga ke jonse kuri mutinyo kabere baka jinga ke jimine kinali kwa muri umizonde ntwanya ko karanza sine pati jibere tukwanire igoro ya gusiro gwa fani na kwaini kwaye Nkiki abete kongo gutaigwana matukayo gutaigwana matukayo na ringa ntikiarange ko muneke barimba jithiko koira na inse ko batayare gukwana na intwe egere tuigwana nenga baroba ko chiko nyomobere ko sinto ko iromobere gwaka na bare chiombe ko gara musubati ga sirire tuko enda ko ni muano bande utara koraki tarakana chiombe nishati mbaro gete maskani ande mbatoka divisetie kera tu ajeto ko batu diko gene singa tuna aba iri ba fans ino abanyene ntuntu abanyene abanyene ba fans okay baka bievu besa na sana mu muroyo yu batu mwigwane yeah nikaira tukanda kubeke kesi koti tuka block mbachiko kwa inyuma bere bache tuikaransa tura igwana na kwanza onyene kwende bintu bakane bamanye kuiruma bere abenge chiro nga muntu abwate ngombe agosagarira lakini ate gukubanga ate gukubanga egega tukakora ki tukabeke kina asenge ke yonse kuri mutinyo kabere tabire tukogende kodi mbanya koro kirono kwera ni kwendense nga yarinde ka kintu akorete kintu abakate itangani ndia kintu abakate burubu arenge tigato ikaransa tukwane kera tu akwane tuigwanane torore kende kirikero torwe vai ni omubere wakaka ngumu hati mpaka hiyo chuzi kanya kesi ya muriwa ono ikesi ngia tukikamuri kumisonde ono tukaigo omubere toeni by then you make getara amatuka onse ska ogimanga kibwa bere bako ogima wabere bako ngomarari ase mitinyo sipikuru mutinyo nane o kabere sorry mpaka sai ni karibu 8 months asiankong ndurigo kora kende ndurigo chimugondo twaoni kirege ndojiba sababu kutumeka bara kwa kaenda kesi twairana twaenda kiairiswa twairana yabere asiankong ngomarari ebiri yasogete twajita umoja tukathaigwe biri mepire tarasoke kinankia nkiamurie tweke nkia nachetu ngagi kia nachetu kiana chetu tukatewa no toiro mubere moiru bosiburi boko yani toiro bosiburi boko yani mubere bana okay yasinge jono balimba angete ko kara kyonya baira na ise tuikaranse tuigwanane abo bari lakini bana bachite kwera nase bakaora kinga haya mbari ngetare koko toro sibuiri na barabu all right mama fans na tabegero na chetoro ayankwa ngo no twarengene na kimubiro fans yo rukoro mubere jira twarigeretio njerore no saregete nche mene no arigete no saregete asenga ke yonse mitinyi nane mubere no saregete right bano muibangete gocha koyania tutarachiko soy breakdown yechibesa chirichigane iriga iga mongina nakwa nagaiganga oigure gento gekor ku appeal aiwa kegure kero mongina nagekwana chineke sawa anyway bono no merobeli ya matanga nakimubangete na boy gonki kiganeri ona twabangete kwa enyo bere kone pinera ya to verere gas macheri
pili na tawere gas machari ko gara bono matoni nikire gento twatumikire chibesa para kuma dibage timbage bara bono tubwatikeni matanga na tushire kubanga pira chibesa Twaserenga chiganire so far bone family renga muragani abantu baitomba bwato moyo bo konya barega iga ingi muragani kurasa abantu abaiga bategererete babwata mabera fanis kurugo sira kwa bakabono bas bakumetinga tanya kwenu turagani ga kyose abasikirizaji bali barigeretie apari yeye kusebari tunangu kwana iga kuruganya mburuga ntugani batoko boko basuyo koboko mufuko asuko gani tuko basaba batokonye ase piri ya mocher tunyare kwenya maremo sire to yoro mwigwane mero bali matanga kimwa bangire mero bali matanga bana yatobera konkobanga singe njoye bill nere yatobera kon piri gere igoro nere yatobera ko tuko saba abashamaria wema batokonye asense moye bill egartunyara kobanga emero ibiri ya matanga advance kerongorigereria tukorigereria kuringana na emero ibiri ya matanga yabo ntawe chigokore kwende ebi metranyora 1350 webae ebiri ya macherie 1200 arafu to wage expenses chiro gocha mpaka matanga yako de kwere na berera 1350 ebiri mocha likuwa tabere chibese 1200 na omwate betigo igo so toto ya 1350 1350 eliko bangama mero billions yere borongi okay nkiora kwanda barayi bali bakuligire chinsi chiga maybe bekenyoro na onde ndakwanira barayi muno mu gavana Nyaribo Kirivu Gisairo na Cherusa Mumanyi abuna barayi baitu ura county ya Nyamira ngo sabo gokonyi kurasi butuko sabo gokonyi kurasi more munyara ko tokonya n'abasamaria bali baro baigwete mangana ya muna twanya kwanire igo babo banyare kuguzo chingoro cyabo banyare ko tokonya kusente nyare kwenia menya gusirwa yo sire to mwigwana bano maremo all right yamano wancho muligereria enere family yo muchio iga family aba fanis tobere to okora chinkwana na bonsi aba babere ba okwana abantu au ngina korfanis nero iga na kwana nere majina mongina buno iga mochikoro etanya koenia ngina fanis nero iga yanko ya ene iga nabandi bali bakwandira bange ase omuchio iga ikingonya kweboli nkelinga matuka igonsi pinga kibabere bakomenya inkole ngina wana kwabere koiboli abalende kiregento kibwate sababu yae na askera lingana togote buga wakranya sayanga mbiyamo aiga science p still na buga wakranya sayanga mbiyamo singincho aberiga okoreka nenga kientambira kini baikeiro moelio ebili nyagitali osea mochiri ali aberige ko kwanwa ende kwa oigana rotore sabatwe namba asechibe sirabe chigo ba channel 2 ande abere ko benene abarayi bali babere ba konya still na batoko kwana no mu governor Kisii County yalitore ngo se bill no ne ogemba ali go senebe waived erusi worro elio fani sia koleki ale tunka gaiga without wakana ebiri nyenya ya mocheri na boigo abagambi basaiga mu governor Onyamira County mu women rep n'ababunge nonde bwensi bwato moyo bwo kunwa igore story eli ya fani sibuna ya renge oikira boni gabuna ya elire ni maitenga nabora nyale gutwara besa chia guchirinke igora support go cha se family timati namba ya family nerili eye chibashira be channel 2 yemo chango 0720 27 1370 13 70 07 20 27 1370 Dida kia koleta James Ratemo Ondo bwensi oratake ko channel contributions enambi tu abekira se screener ogotuma getoro kiao kirikendi yonsira nyare gotuma gocha senkeiga elike bakonye kwaligania matanga fanis ayuandons pivono tigaererega kendi yons kirikira bege gwapen gwikira iga
tiga to channel contributions yetu guchia saywe elio fani cia nyare coin gwasenchira erendo nge kegima ndonsi wate baboli andonsi arata kukwana ne family na best na bokunyaka ogambe na barabo ndonsi arata ke kukwana kende yonsko gose ko support in any way namba nere yo elio amangana yo onsiare senchire bukra nchima kana tinkor ko ego si voice tomera nasumugano bocha